Stop Junta, building better Africa. Kwanza ziko kumayambira ndi vote. Comrade Edward. Ineo ndakhanduma bwereza kwambiri ndikumakhala odabwa nena kuti kodi anthu akufuna afufuze achiteka uniuni muzimeneno bungwe limene limayendetsa zisankho komanso zoyimira Malawi limene lidapatsidwa mphamvu kuchokera mu constitution ya dziko lino kuti iwo akuyenera kukhala osakondera mbali ina iliyonse. Chimene chikuwavuta kwenikweni kuti avomere kupanga audit ndi chiyani? Kodi mmene momo muli chani chimene akhoza obisira Malawi kuti akaone avoters? Akuti ayi timafuna atiuze kuti afuna adzaone mochani mmenemo. Ndefunso nkumati kodi iweyo ufuna ukafufuze ukachiteka unikuni ngakhale anthu anzathu amene amachita zofufuza amafunsa kuti kodi iwe ndifuna ndidzakupange audit koma ndifuna ndidzapange kuchipinda kokha zimatero? Sinde kuti ukumuuziratu amene uja kuti ngati kunali zina zobisa zili pa sitting room achotseretu akayike chipinda chimenewe sukapanga audit, chimenewe sukafufuza. Nkhani itu ili apa ndi nkhani yokhuzana ndi trust. Ifeyo sitikudana ndi munthu, sitikudana ndi wina aliyense, koma pabwere chikhulupiriro chimene chingapangitse kuti tikamapita ku masankho tipitedi ku masankho amene akukavotawo ali ndi chikhulupiriro ndi amene akutumikira zisankho. Nkhani yake ndi imeneyo, palibenso nkhani ina iliyonse ya ndekodi zikuvuta pati. Inunso atola nkhani tamafunsa ana Malawi Electoral Commission chikuvuta njani? Mavoters onda amene akunena zimenezi pavuta ndi pati. Nde ine ndimafuna ndiyimire pamenepo Comrade. Mwina ngati paliso nde mangazina sibwere. Zambiri tayankhula koma pena pamene pakusamwisa mponena kuti ameki akumapita pa mphepo kumaliuza dziko manena kuti zokonzekera zonse zikuyenda bwino ndipo zili mchimake pamene chikhalirecho anthu sakudziwa kuti kodi mu system muli chani. This is unfair and MEC is acting suspicious. And if you take a closer look, they are trying to create the impression that they are above the supreme law of the land, that is the constitution. And a further scrutiny, it is clear that maybe they think they are the law themselves. Akulu tiuzane pano, Malawi ndi wankulu. Palibe ndi mmodzi yemwe amene ali wankulu kuposa Malawi. Komanso malamulo onse amene anayikidwa ntchito yake ndi kutumikira Malawi. Ngati pali lamulo lina limene iwo akuliziwa alibweretse poyera, lamulo lililonse limene silitumikira anthu kapena lamulo lozunza anthu limene lamulo loyipa limene kalikanidwe amatero akaswiri amene amaziwa za ulamuliro wabwino. Ndiye tanena pano kuti ntchito imene akugwira antali manja ndi ampesi ntchitoyo ili mu gawo 12 la malamulo akulu a dziko lino akugwirira Malawi inu ndi ine. Ndiyeno pali ma condition kuti ngakhale anasankhidwa ngakhale alembedwa ntchito kuti apitirire kugwira ntchitoyo tikuyeneka tiwatani tiwakhulupirire, koma kuti tiwakhulupirire azipanga zinthu poyera, openness, transparency, ausabisa kanthu. Komanso tikawafunsa mafunso they should be accountable. Ndiye munthu wafunsidwa funso kuti we are proposing for an independent audit into the electoral management system. Inu mukuti ayi. Amangwetu, what are we smoking? We are taking each other for granted. Zikomo kwambiri msonkhano uno ndi watola nkhani tinakuyitanani kuti tikuwuzeni kuti zokonzekera zonse zili mchimake. Ndifuna ndisegule bwaloli kuti mutifunse funso lililonse limene muli nalo, musapite mawu, koma ndisindike kuti tikuyamba mawa 9:30 kunzuzu kuyambira pa Katoto, uyo kudusa pa Shoprite, uyo kadusa ku Local Tower roundabout kwa DC. Kubwera kuno kwathu ku Lilongwe pompa apa pa Lilongwe community ena amati pasimama hotel tikuyamba pamene pacha. Tidusa ku Nchesi ena amati ku Masofa tikakhota apo uyo tikakwera pa chipatala pa interchange pamene pacha tikafika pa Amina roundabout tikatere tengapo Kagame uyo pa Lilongwe hotel tikakhota tikasika tikafika kwa bwana mkubwa wa boma la Lilongwe. Koma chikalatachi akalandira
wamkulu wa kumeki osati Antalimanja osati Ampesi chifukwa anthu amenewa ndi amene apangisa kuti anthu akhale ndi nkhawa ataye chikhulupiriro mu meki. Kutereko anthu akukumbukira ndi kulira kunena kuti kunali chisankhotu cha 2020 chisankho chona kuti atangolengeza kunalibe wina aliyense amene anayimisa chala aliyense anavomereza opambana kumasangalala amene anagonja anavomeranso kugonja kwawo. Chifukwa chani? Chinali chisankho chona kuti anthu amakhulupirira mu usogoleri umenewo nthawi imeneyo kunali Justice Chifundo Kachali. Anthu akudabwanso kuti Chifundo Kachali adala kwanji fa adasalatu ndi temu imodzi kuti amalizise temu yawo. So chimene tikufuna ife pano tena kuti chisankho chonena kuti anthu akazalengeza zosatira zake aliyense azavomere. Precedent was already set in 2020. Atangolengeza kunalibe ngati mwina poti pano tilipoera atulankhani ngati muli ndi umboni mubweresa poera kuti akutandadandaula palibe anadandaula. We want the same this time around by 16 September. In order to achieve that, we need an independent audit. Failure to do so, the two must go. The floor is open. Zikomo kwambiri. Muzichula zina lanu ndi kumene mukutumikira muti pasafuso lanu. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Promise Tomo kuchokera Nkhoma Synod Radio. Kangapo konse zionetsero zimene zakhala zikuchitika makamaka mu mzinda wa Lilongwe kumatulukira anyamata azikwanje. Mawa pa 26 June credible Citizens for Credible Elections mwakozanso zionetsero mu mzinda wa Lilongwe. Sitikudziwa kuti chitetezo cha anthu amene akubwera kudzatenga nawo mbali pa zionetsero zimenezi chili motani potengera zimene zakhala zikuchitika maka ndi anyamata azikwanje amene amabwera ndi kusokoneza zionetsero ngati zimenezi. Zikomo kwambiri. Tiyankhe kaye tizitenga funso limodzi kupangira kuti tiyamba kuphatikiza. Pa 24 November 2024 komanso pa 25 November dinali Monday 2024 kunachitika tidakonza zionetsero zimene mukukamba apa kuti kudabwera anthu azikwanje. Mbiri inalembedwa, mbiri yonyasa kwambiri yonena kuti apolisi amene malinga ndi malamulo a dziko lino ntchito yawo nkuteteza miyoyo ndi katundu ya Malawi amateteza zingandanga. Umboni ulipo. Tikukhulupirira kuti munamva zimene anayankhula mkulu wa polisi Inspector General Mai Melini Yoram ku msonkhano umene anayitanisa azibusa wa paki. Adavomera kuti zimene sizachitikanso ndipo anthu akwasaka. Ndi zikhala zamanyazi kwa inu ndi ine ndi wina aliyense amene amazitchula kuti Malawi kuti zimene zichitikenso mawa. Ndibwereze. Andi kuti tifike pamene paja ngati dziko tonse tizichita manyazi. Tonse tinathandizira. We are all to blame kuti we have allowed this country kusafika stage imene ichayo. It's a shame to all of us. We should all of as citizens take responsibility for that. Because mbiri inalembedwa kuti pa 25 November 2024 tidaona apolisi kugwisa ntchito misonkho ya Malawi ndi kumayikira kumbuyo anthu azikwanje. Andi nene pano ndibwerezenso kuti tili ndi evidence kunena kuti ena amene anatenga zikwanje aja ndi apolisinso. Chimozimozi incident imene inachitika pa tower pa Memorial Tower ku area 18 kunatemedwa wogwira ntchito mboma amene amangodandaula kuti akufuna umoyo wabwino. Pamene pajanso amene anatenga zikwanje enanso ndi apolisi. So ubwino wake Mai Melini Yoram amapemphera ndinaona atavala uniform ya mvano ya CCP. Ndi anakayemanso pamaso pa azibusa ku Blantyre. So Amalawi tonse mawa maso athu ayang'ane kwa Madam Melini Yoram kuti kodini munthu waboza kapena manena zoona. Fana kayankhula pamaso pa sogolera mipingo kuti zimene sizichitika. Ndiye inu ndi ine mawa maso athu ayang'ane kwa Madam Melini Yoram. Koma incident imene sanachitike ya mu November 2 weeks earlier anthu enanso ankafuna kupanga zionetsero zodandaula meke yomweyi kuti abweranso azikwanje. Tifanena kuti we are all to blame because timayang'anirira. Nifaka manena kuti movie woyang'anirira umalowa maso. Ndimafuna ndichenjeze amene akupanga zimenezi. Mahinsa yamba kubwera tinaona musabata iyi yapitayi nduna avitumbiko mumba analemba ukhuza zimenezi. So amene akupanga zimeneziyo ungosiyiratu.
because sikuti anthu akuyang'anirira mpaka na kale forget iwe sindunayo yamba Malawi muno. We have had powerful and untouchables here in Malawi. Panopa, they are not amongst the living. Panopa, they are not anywhere close to the reins of power. No one is indispensable in this country. Ndibwerezi bano tazuona zinthu. Kunali nkango kamuzu samachulidwa. We moved on. Ndeka chibwana aka komaziona ngati champion ka sikulina ubwino wake mwayamba kuchulana. Because atapanga post vitumbuke mumba andunaja timaganiza ngati wina abwera asapange statement akane sana kane. And Madam Merin Yola anayankhula poyera pamaso pa zibusa ku Blantyre kunena kuti zingandanga zili muzipani ziwiri. Malawi Congress Party ndi DPP. Ndiye chonde a DPP ndi MCP mawa zingandanga zanu muzisunge. We are tired. Tatopa. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni chikuti mwana kummenya lero ko mawa ko sikulina amaza kuyimira amakumenya amakukwesa. So it is unfortunate kuti we are spending time and energy discussing zinthu kuti nathana nazo. Pamene tinachoka ku ulamuliro wa nkhanza wa chipani chimozi umene anthu ankangophedwa kumangomangidwa kulandidwa akazi kulandidwa chuma lelolo 30 chakuti years down the line sitimayeneka tizikamba zimenezi. We should have been talking kuti tipange bwanji kuti kale ndi universal access to education, tipange chani water, nkhani zathu bwezi tukamba siwezi pano atatibwezeresa mbuyo. Anthu awa, they are doing a disservice to this country. So this nonsense must stop, and the time is now. Comrade, you may wish to add something? Sifuna titaye nthawi ndi funso limodzi koma tipereke mpata kuti enanso ngati muli ndi mafunso mufunse mafunso. Kuchokera kwenza radio and TV. Ndimangofuna kumvetsetsa kuti munafika utani kuti pakana musinthe luti fa kuyambirira munatiuza kuti kuno kuli Lomwe ma demonstrations amene akuyambira Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.